Horas amanginang, pajupang hitam se di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita, di pangradiota di jamita nanang si patol hasota, di partangyangan songoni nang di parmingguan siganup minggu. Di video nang patol hason nami, pikiran nami taringot tu jamita di hari Minggu, tanggal 20 April 2025, ima hari pesta perningotan di haheheon ni Tuhatta Yesus Kristus. Jala turpuk di minggui di pestai imana tersurat sian Yohanes 20 ayat sada sahat ro di ayat 10. Dung takas amanginang hujah hami turpuhon jala hupa husor hami oma di pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita. Na perjulu tung dang dos secara detail berita na sinurat ni opat evangeliumi ima Matius, Markus, Lukas, Yohanes alayanggo di ipolana tung maceta kasdo ima nunga terbuka tanomani jala dang disibe anggo Jesus ataupun dalam bahasa Indonesia kuburan itu sudah kosong. Alani tarajumi ma diaka na marasing secara detail cerita ni nasida songosada hamoraon ni berita nauli. Justru molopas sarupa somal do songoni buidu gabi dohonon nani karang doi ala pashian seritana na opat talaki. Alai atar adok sautik parasingan na secara detail gabe lam takasma tari darupani nama sai toho situtu jala di suraton hobartu parnidaan ni nasida pamikiran ni nasida naopat alayanggo ipolana nunga hehe Yesus Kristus jaladang di tanomanibe ibana. Turpuhon di dok si Yohanes ma Maria Magdalena na borhat tu tanomani laho patu pahon na hombartu namar pardomuan tu tradisi ni nasida. Di rohani si Maria Magdalena on nama ujungna duk sidungi dung ditopot imana udiani borhat nama musai imana tu hanguluan ni imana manang ulaon na sebelumnya hidupnya yang dulu lagi dia akan kembali ke sana. Alai asing do rupani namasa daksa do mana tu tanomani nungai dari mana terbuka tanomani jalaon otomatis pahehehon dirina pahehon semangat na gabi na galihian na sobuhiabe marikati rupani alai tor marikati bana laho patol hasod baritai tu si Simon Petrus dohot si Yohanes jala di sambut di dapoton si Simon Petrus doh si Yohanes ma baritai borhak manasida mernida udiani jala takas nunga hehe Jesus nakpe liling asa di boto nasida sudi nama sai ala nunga takas di baritaho ni jala di pabua Jesus sebelum narupani diaka pemberitaan pakatayon nasida alai dang sadar nasida rupani ala ni nama sai wajar do molo si Maria Magdalena mandok natinakko Tuhani manang bakena ala ni konflik politik na masa ditiki jala sudi rentetan peristiwa ambain gabe roto pikiran nebana songoni alai di ayat 10 sada doh tuna mangihut taida do musi rupani di papos Tuhan Yesus rohana alai daksa hatita tu ayat 10 sada sahak roh di ayat 20 olan ayat sada tu ayat 10 do atong ipolana nunga hehe Jesus jala di perdalanan ni si Maria laho manopot Tuhan Yesus naung matei di pikiranna nunga be marbalik mangulu do hape ibana di pikiran ni si Maria Magdalena hamatianina mahape ujungna ternyata daong hehe do ibana dang hamatiani ujungna jala dina rosi Maria Magdalena gempar di hilala ibana baritai ditiki jala
membain rupani seda halungangan bolut di hilada ibana. Jala dakolat ibana. Tohodo barita ipe gabi sada halungangan bulun tu portibion. Disanduk portibion. Nang saharo disonari. Huaso ni debata. Nama naluhon hamatean. Dang murah atusan ni akka na so porsea. Alay dihita na porsea. Nunga takasi huaso ni debatado. Na manaluhon hamatean ni jala. Nunga hehe. Jesus asa gabi dohonot tama dang dihamatian ni HP ujung ni perdalanan ni ngoluta. Jadi kematian itu bukan akhir tapi menjadi satu awal untuk babak yang baru. Dang jadi si Maria Magdalena mulak tungoluna na leling karena kebangkitan itu akan membaharui dia, diperbarui bana, diberi semangat baru. Songoni nang tuaka siseani. Anggia manian marhite perningotan di haheon Tuhan Yesus memberikan energi baru bagi kita untuk menghadapi segala sesuatu. Apabila kita merasa ada hal kekecewaan dan hal-hal yang menjadi suatu akhir menurut pikiran kita, tetapi ternyata tidak. Bagi kita selalu diberi gairah. Jangan berhenti berharap, jangan berhenti percaya. Karena segala sesuatu dapat dikerjakan Tuhan. Bahkan kematian sekalipun tidak berkuasa atas Tuhan kita. Oleh sebab itu, apakah masih ada hal yang menakutkan daripada kematian? Tentu tidak ada. Oleh sebab itu, nikmati kehidupan, syukuri. Karena Kristus telah mengajak kita dalam kemenangan besar ini. Ngagabi rabdohot tita, nah tapi setahun gabi hari Minggu. Dang disabati behita alai di hari Minggu, Domingo sehari haluaon hamonangan ini tapi setahun haheheon ni Tuhata Yesus Kristus. Jadi di pikiran nami nama cetak kasih dauta di naborhat si Maria Magdalena manopot hamatean alai hanguluan do dapotna aladang hamatean ni ujungna dihalak akka na porsea hehema. Toktong di bagasan pakirimon yang baru, di bagasan energi semangat baru hita, mames tahun haheheon ni Tuhata Yesus Kristus.